Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onora beggín bála asó. Hás gorí añár video zará sór, tará ziyót asó yíyot bála asó bóli acá gorí. Añí video cúru no goríbar age, añí ei video r purpose án buzái dito sair. Táke onorár loi zodi video ba relate gorí dito gele sai faribá, ar no dito gele skip gorí zai faribá. Acá gorí beggínolla relate goríbo, ar kiyólla hoilé ibá óilde uggwá informative ar awareness create gorí de video. Hás gorí zará camp or mazé asé, 1.3 million manúic Rohingya, beggínolla relate goríbo bóli acá gorí. Toi añí ei video ibár mazé ziyán main topic loiyóre hotá hoiyum yían óilde kidnapping. Añára camp or mazé 2-3 bosór, 4 bosór dóra bicí concern gorí de ekkán issue óilde kidnapping. Manúic hás hár time ot dhorot táke de yían óilde kidnapping. Onora beggíne zano, goto hoddin age ekkán case, kidnapping case, fura camp ore ki goijjé? Fura camp or maincór dilore báñgi félaiye. Ziyán niki Alhamor case. Alhamore kidnap goijjé, tarfore kidnap gorónor fore zibá thiañ dabi goijjé, thiañ yó diyé, tarfore yó ítare ziañta ferot no de. Alhamor case yían bicí deri no óite, 2 dinor bútore arekkán añára goto háilla, ódode uggwá gura maiyafua kidnap goríyore ransom magibólla video release goijjé. Héndilla goto bosór uggwá gura fuare meçir mazé eddúr gañrai eriyare ransom adai goijjé. Again and again gura fuaindóre kidnap gorér. Yar baade dhoóñr manúic, hoiccá fuain, noróinna fuainó kidnap gorér. Tóile kidnapping yían ekkán bicí ekkán dhoóñr concern gorí de matter boni giyói Rohingya survival olla. Tóile añí kessú ei kidnapping or related fact ókkol onoráre buzáibolla kucíc goijjúm, ziín añí observe gorí lof faiyí. Ar kessú keéngoillá añára ibáre, ibáttun mukti faiyúm, bon gorí fariyúm, hoddéndilla ziyán añí báfir, ziyán añár matát asé, ziyán añí tháridde héndilla ekkán step loilé gom óibo, héndilla kessú solution onoráre añí buzáibolla bóli video ibá banaidde. Tóile ekkán hotá ki hén óile, honókkán crisis, honókkán issue, honókkán mamala zodi uçái dite gele ziyán fura koumore, fura community re loi represent, relate gore, héndilla issue ókkolor mazé sai tákonnán bála no. Kiyólla noóile aijja ekzonor fua kidnap goijjé, ar din onor fua kidnap gorit fare. Aijja ekzonor bái kidnap goijjé, ar din onor bái kidnap gorit fare. Tóile beggínottú mili zuliyóre yíanor mazé húciyar onnán ar yíanottún hefazot tákonnán bicí zoruri. Tóile héndilla ekkán hamore zodi anjam dibolla, yíanor mazé zodi honókkán change aníbolla zodi sinta gorá foredde óite gele, ekzonor sinta loiyóre ham no, ekzonor kucíc loiyóre ham no. E time or mazé beggínottú ekku fúañti aá fore. Tóile ekzon, duizon, tinzon gorí gorí barbar zehón óat asé, añára zodi e foijjonto yó zodi nizam mari sai táki afsus zahir gorí, tóile ham no óibo. Foila cúrut ei kidnapping kiyólla ódde inor root cause añárattún báfiyóre sinta goríyóre bair gorí fara foribó. Tóile añí uggwá, añár hísabe añí observe goríyóre ziín laf faiyí, dui dhoilla kidnapping camp or mazé, camp area r mazé soler. Uggwá óilde camp or baire kidnapping ó, manúic kidnap gore, ar uggwá óilde camp or bútottu kidnap gore. Onora kiyal gorí saiyó, camp or bútore ziín kidnap gore, ín óilde beicca gura fuaindóre gore. Ar ziín camp or baire kidnap ó, ín óilde dhoóñr manúic, noróinna fuain, ziín ekela háliga movement gore, endilla manúicore target gore. Tóile zehón dui dhoilla kidnapping sole, tóile zará kidnapper asé, criminal asé, tará yó dui dhoilla, tarár thought, tarár strategy yó dui dhoilla ówa foribó, ítara ek ói no faribó. Tóile añár zana mutabek, añár observation loi hoito saidde, zará baire kidnap gore, tará hoito gele uggwá professional criminal. Tarattún team táke, tarattún hátiyar wagaira táke, tarattún mane resource táke, manúic uggwáre zobordosti gorí loi zaiyóre honómikka bañdí raibólla. Zará camp or bútore fuaindóre kidnap gore, ítara añí zeddúr buzíyóre lot faiyí, ítara heddúr professional ó no, ítara heddúr yían long term gorí aidde ham ó no. Tóile ín hon tará? Tóile añí zeddúr buzíyóre ot faiyí, hé mutabek hoito gele, añárar camp or mazé ei kidnapping or age arekkán dhoóñr biyaram asé, yían óilde zuwa kéla ar dana há, e diyan cise noróinna fuain óite ar zará jobless, hás gorí fura time fura din ente kessú no gorí furai din dilla maincóre, cisine beci borbad goijje. Ítara addicted ói giyói, kessú dana há loi addicted ói giyói, kessú game, mobile game, mobile gambling kéla loiyóre addicted ói giyói. Tóile e diyan cisine beci thiañre hosta gora. Iín hono thiañ sára gorí no fare. Zará dana há tarattúno thiañ lage, zará game kéla, zuwa kéla tarattúno thiañ lage. Endilla yó report ókkol asé de ziín game kéla ítara lak lak thiañ ókkol 1 minitor bútore hárai di féla de asé. Ar zará dana há tarattúno thiañ ókkol zade ba zaiye de no táke. Zaite zaite íbattúno zodi hamó no táke, income ó no táke, íbattú thiañ yó zodi hóros ówar táke, ek din zaiyóre íbattú kessú no tákibo. Háli ói zaibo. Kintu adot yían tó tái zaibo. Tóile uggúa manúic dóro dana há, ham tam nái, income nái, thiañ fucá nái. Íbar kintu addiction e íbare fool banai félaibo. Tohón íbar addiction e íbare fool banai félaibo, íbaye crime ekkán goitté íballa asan ói zaibo. Íbaye, íbar intention óibo de just thiañ faibar. Tóile íba ki gorí thiañ faibo de yían íbattún matát no aibo. Tóile similarly zará gambling or mazé addicted ói zagói, tará zehón beci lak lak thiañ ókkol hárai féla, tóile tarattún, tará duiyán musibotot bai zagói. Ek óilde nizottú ar thiañ no táke ar ekbar kélaibólla. Ar ek óilde ziín thiañ háraiyé, ín maincóttun loiyóre háraiyé de táke, góttun uán yían besi loiyóre háraiyé de táke. Tóile híin abar adai goríbolla, abar dubara kélaibólla, resource zoma goríbolla, e time or mazé ítara fool ói zagói. Keéngorí thiañ abbar faiyum, hontú faiyum, keéngorí faiyum. Tohón ítarattún thiañ zehón beci zorurot ói zagói, tará ki goríbo, ki no goríbo, tará yó nize baze báfi no fare. Montú ziyán deké yían, bos thiañ faibar erada loiyóre gorí féla. Tóile añár hotá óilde, ziín kemor bútottun gura fuain kidnap ór, iín óilde e dui dóronor manúic zará addicted, e cis iínor mazé involve asé, tará e kidnapping iínor mazé mostly involve asé. Tó bairor ziín professional criminal asé, tará tó yían gorí zargói. Tóile ehón añára zodi bairor ganoré yó bon gorí no faillé, bútoror ganoré yó bon gorí no faillé, añára zodi sai táki de gile, fottí din yían tó kidnapping bari zaibo, foroborti zaiyóre yíane arekkán dhoóñr cokol di dibo, maincóttun kemor bútore táibar himmot totally zaibo, dhoror bútore táka foribo. Tóile ki gorá za? Ehón añára yían zehón ekkán community concerning issue boni giyé goi, fottí uggúa community member Rohingya, fottí zonottú zimma asé buli añí buzír. Ki zimma? Añára tó hono iín hone gorer honikiyé no zane. Tóile añára no zani baade añára boi yó tái no faijjum, añárattú yó kessú gorá foribo. Tóile ki gorí fariyum yían óilde, añár ekkán suggestion óilde, añára fottí uggúa maincóttun responsible ówa foribo, zimmadari lowa foribo, ki goríyore, ki goríbolla yían óilde. Eçé ziín añárar authority ókkol asé, zaráre security zimma asé, ABPN asé, tará yó cis iín loi ocántit. Toi tará iínoré control kiyá gorí no fare hon óile, tarattúno kessú weakness táit fare. Zen niki hone gorer, hoçé gorer, hon manúic hondilla. Zodi ítarattú sóiyi information no tákile, tará hono maincór funde funde zaiyóre no tuaibó goi. Tóile information zodi taráre, tarár hañsé no foóñsot dóite gile, tará step yían loi manúic íbaré dóriyóre sáñza di no farer. E information yíanoré collect goríbolla añárattú zimma lowa foribo. Tóile onor ate hañsé hon fuawa e cis iínor mazé involve, hon fuawa iínor mazé addicted, hon fuawa e mani criminal activity r mazé step lor. Yían tó hámaka añára surrounding or mazé añára dekíyum, buzíyum, observe goríyum. Tóile añárattún cis iín information collect goríyore, tá saira mani añárar ate hañsé ziín de asé authority asé, taráre inform gorónnan zoruri buli añí buzír. Kiyólla noile aijja zodi fua íbaré tuñí ei yían gorédde yíanor mazé eri di raikkó de, hailla bínna fuaite étti aró dhoóñr ekkán criminal activity goríbo, kidnapping goríbo thiañlla buli. Tóile añára yían information share gorít fari. Tóile information share goille ki óibo? Endilla zará iínor mazé addicted asé, involve asé, fuain iínoré zehón aste aste sáñza dibo, aste aste yían homi zaibo. Arekkán at the same time añára gorí fari yían óilde, tóile añára across the camp, fura camp or mazé Añára beggúne movement gorí, mani ek zaga ek zaga lora sora, añça uñça gorí. Tóile añárattún ekkán diyan raká foribó de. Uggúa manúicor fúañti zodi uggúa gura fua dekí dite gile, añára zodi suspect dóri dite gile, gura fua ibá óite fare manúic ibár loi honó concern no gore, na relative, na bái, na fua. Zodi añára suspect gorí dite gile, at least añárattu manúic ibáre tíya goráiyore fua ibá honnúa, ibá tuáñr ki lage, eddúr fusár goríbar zimmadari loonnan dorhar buli buzí. Kiyólla, zodi añára endilla ekkán step loi dite gile, yián óilde, ki hoó de, manúic uggúa biyaramot foribar age, biyaramottú basi tákon hoó de híyan bóle ek nombor treatment. Biyaram ói zaiba ze treatment gorón ek nombor treatment no. Biyaram yián no óibar age nize basi táibolla zin ham goré precaution lo, yián óilde ek nombor treatment. Tóile yá yó endilla ekkán similar añára step loi diya, mani uggúa fua kidnap ói zar goi din to añára fua ibáre protect goijjí de. Eçé honíkiye hoinné, añárattu eçé CCTV, agora CCTV nái, giya nái, añára identify goríbolla. Kintu at least añár zodi demake añár dile zo hoó de, e manúiccúa e fua ibár loi honó concern no gore, fua ibáre óite fare honó mikká loi zadde. Añárattu honó rudely manúic ibáre fusár gorá no foribó. Añárattu honó, ki hoó de, ibár loiyóre hoijja diyóre fusár gorá no foribó. Just ibáre buzáiba, eçé kemor maze endilla mamela soler, añí tuáñttún yián zainto sair, fua ibá tuáñr ki. Zodi añára endilla gorí dite gile, for example, Alham zette kidnap óiye, CCTV footage loiyóre añára dekkí kessú. Fua zehón bair ói zargói, zodi surrounding honíkiye zodi fusár goittó, óite fare ite kidnap óiye de, aijja mara háiye de, yíanottún basitó. Te similarly, eçé bout endilla fuain ókkolore kidnap gorí de eçé, oinno uggúa gura fua diba, oinno uggúa sin foriso manúic diba loi zade. Tóile añára zodi honókkan ciz añárattún cúba lage de óite gile añára zaiyóre fusár gorón, añárattu zimma yían lowa yó foribó. Ar foitto zonottú yían amma cooperate gore. For example, tuáñr uggúa sin foriso manúicore tuñí fusár goródde óite gile, sin foriso manúic íbattúno tuáñre respond goríbar zimmadari yían lowa foribó. Tuáñttún fusár goríbar zeén zimmadari asé, tuñí tuáñre fusár goillé tuáñttú respond goríbar zimmadari yían asé. Zodi añára ekkán endilla situation create no goillé, añára safe environment, safety and security re ensure gorí no farim. Zeto security douk, zeto protection douk, añára nize baze zodi e security protection inore zodi añára protect no gorí dite gile, e protection security ine honó ham no dibo. Kiyólla yían óilde camp, yían honó, ki hoó de, systematic establish goijja area no, colony no. Tóile yían camp hísabe yíanor maze bout dilla ciz ókkol unusual. Inore añárattún diyanot rakiyóre ki gorá foribó? Mane hefazotore añárattú strong gorá foribó. Toi yían óilde añár hotá, añára zodi héndilla kessú precaution loidde óite gile, añára zodi héndilla zodi kessú step loidde óite gile, añí acá gorír ei zin kidnapping or inottún añára aste aste azad óiyum buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.